Esi sisitalato i-Old Pretoria Main Road eSandton. Nebesime namhlanje ngelixa amapolisa ekhwitsha isabhoko somthetho. Eliphondo laseRhawuteng lifikelwe sisithakumbe sesithathu secorona. Kodwa kubanye abemi beliphondo kusenzima ukuziqelelisa kulwaphulo-mthetho. Le truck iziswe apha emva kokuphanza kwenzame zomqhubi ukubaleka amapolisa. But we try to stop you. Kuthe kuqina imini kwabesele kubanjwe abantu abangaphaya kwamashumi bebanjelwa amatyala ohlukeneyo. It clearly tells us that there are people who are undermining the laws of the land, but the law enforcement agencies of the country, they are also responsive in that we don't allow this thing to continue unabated. Zonke izithuthi kunye nezithuthi zikawonke-wonke bezimiswa apha zigqogqwe, nto leyo enconyiweyo ngabaqhubi. There's a lot of crime in South Africa. Yeah, so I guess it helps. Kodwa hayi bonke abaqhubi bazincumile ezinzame. Angazi ukuthi ngizothi ngifila kanjani mara yeah basenza late. Kungenjalo ulwaphulo-mthetho luchaphazela wonke umntu nokuba bahlala ezilalini, elokishini okanye edolophini.